My channel. Hari ini kita akan unboxing tembakan. Nah, ini dia tembakannya. Nah, ini aku membelinya di Kokas atau Kota Kasablanka. Dan ini ada juga peluru airnya. Dan langsung aja kita buka ya guys. Nah, ini dia guys tembakannya. Dan ada pelurunya lagi guys, ada 3. Seperti peluru nerf ya. Nah, langsung aja kita coba ya guys. Nah, itu keluar ya guys. Nah, sekarang ayo kita coba yang air. Air guys. Nah, kalau yang air tuh dimasukinnya dari sini guys. Coba situ aja ya. Bentar. Ini sudah keluar guys. Ya. Mana ya? Cuman gak ada bekas nih guys. Coba kita lihat, gak ada bekasnya. Dan itulah saja. Dan terima kasih. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye.